Beth yw'r Gronfa Mynediad at Swyddi Etholedig Cymru? Nod y Gronfa Mynediad at Swyddi Etholedig Cymru yw dileu'r rwystrau sy'n wynebu pobl anabl sy'n chwilio am swydd etholedig drwy ddarparu cymorth tuag at gost addasiadau a chymorth resymol. Gweinyddir y Gronfa gan Anabledd Cymru gyda chyllid gan Llywodraeth Cymru. Yn dilyn lansio'r Gronfa yn llwyddiannus ar gyfer etholiad Senedd Cymru 2021, mae Llywodraeth Cymru wedi rhoi cymeradwyaeth i'r Gronfa fod ar gael i ymgeiswyr anabl sy'n sefyll yn etholiadau Llywodraeth Leol Cymru 2022. Pwy sy'n gymwys i wneud cais i'r Gronfa? Rydych yn gymwys i wneud cais i'r Gronfa os ydych yn berson anabl sydd eisiau sefyll yn etholiadau Llywodraeth Lleol Cymru 2022 ac mae angen help arnoch o ran cost yr addasiadau resymol sydd ei hangen i oresgyn y rwystrau sy'n gysylltiedig â nam a fyddai fel arall yn eich atal rhag sefyll. Rydych yn gymwys p'na ydych yn bwriadu sefyll dros awdurdod lleol, megis cyngor bwrdeistref, sir neu ddinas, neu eich cyngor cymuned neu dref. Gallwch wneud cais p'na ydych yn sefyll dros blaid wleidyddol neu fel ymgeisydd annibynnol. Pa gostau y gellir eu hawlio? Mae'r costau y gallech hawlio yn ôl o'r Gronfa yn cynnwys pethau fel cymhorthion cynorthwyol, offer a meddalwedd, addasiadau i offer a hyfforddiant i'w defnyddio, costau teithio o amgylch yr etholaeth os na allwch ddefnyddio trafnidiaeth gyhoeddus, cymorth personol, gweithwyr cymorth cyfathrebu fel BSL, cyfieithwyr, palanteipwyr a siaradwyr gwefusau. Ni all y Gronfa eich cynorthwyo gyda chostau arferol ymgyrchu sy'n cael eu hysgwyddo gan ymgeisydd nad yw'n anabl. Dyma rai enghreifftiau o'r math o gostau y gallwch wneud cais i'r Gronfa ar ei cyfer. Mae gan dyfrig nam difrifol ar ei olwg, ac mae'n ei chael hi'n anodd lliwio y rhwystrau yn ei ffordd wrth daflennu a chanfasio'r tai yn ei ward. Gall wneud cais i'r Gronfa am gymorth ariannol ar gyfer cynorthwyydd i fynd gyda gef wrth ganfasio a thaflennu. Mae Bethan yn defnyddio cadw'r olwyn ac yn wynebu rwystrau o ran cludiant i fynd o gwmpas ei ward i ganfasio a mynychu hystings gwleidyddol. Gall wneud cais i'r Gronfa i dalu am gostau ychwanegol tacsis. Mae gan Habib ddyslexia ac mae'n ei gwneud hi'n anodd darllen ac ymateb i e-byst gan bleidleiswyr. Gall wneud cais i'r Gronfa ar gyfer technoleg cynorthwyol fel darllenydd sgrin i ddarllen ei e-byst. Mae gan Denisa nam ar ei chliw ac mae'n teimlo ei bod wedi heithrio rhag hystyngau oherwydd ei bod hi heb gyfieithydd BSL ac nid yw'n gallu dilyn na chyfrannu at y ddadl. Gall wneud cais i'r Gronfa am gymorth gyda chost cyfieithydd BSL. Mae'r cymorth ariannol a ddyfernir gan y Gronfa ar gael i fodloni costau a ysgwyddwyd yn ystod y cyfnod amser o ddiwedd yr enwebiadau yr holl ffordd i ddatgan canlyniad yr etholiad. Sut ydw i'n gwneud cais? Yn gyntaf, dylech ymgynghori a gwefan y Comisiwn Etholiadol i gadarnhau eich bod yn gymwys i sefyll yn yr etholiad. Unwaith y byddwch wedi cadarnhau eich cymhwysedd ac yn bwriadu sefyll, dylech edrych ar y wybodaeth a gwneud cais ar dudalen prosiect y Gronfa Mynediad i Swyddi Etholedig Cymru ar wefan Anabledd Cymru neu trwy e-bostio accesstopolitics@disabilitywales.org am ffurflen gais yn y fformat sydd ei hangen arnoch. Sut i lenwi'r ffurflen gais? I wneud cais am gymorth gan y Gronfa, gofynnir i chi gwblhau ffurflen gais. Gellir darparu'r ffurflen mewn fformatau hygyrch ac mae ar gael yn y Gymraeg a Saesneg. Os ydych chi'n cael trafferth llenwi'r ffurflen eich hun, gallwn drefnu i rywun fynd drwyddo gyda chi a'i chwblhau ar eich ran.
Mae'r ffurflen yn eich annog i feddwl am yr addasiadau resymol rydych chi eu hangen mewn perthynas â'r 5 maes hyn. Cymhorthion cynorthwyol, offer a meddalwedd, addasiadau i offer, hyfforddiant yn ei ddefnyddio. Teithio o amgylch yr etholaeth os na allwch ddefnyddio trafnidiaeth gyhoeddus. Cymorth personol. Gweithwyr cymorth cyfathrebu fel BSL, cyfieithwyr, palanteipwyr a siaradwyr gwefusau. Unrhyw addasiad resymol arall nad yw wedi gynnwys uchod. Ar gyfer pob un o'r rhain, gofynnir i chi ddisgrifio rwystyr sy'n gysylltiedig â nam rydych chi'n ei wynebu, yr addasiad resymol sydd ei angen arnoch chi oresgyn y rwystyr hwnnw, a sut mae rhain yn ymwneud a'ch gweithgareddau ymgyrchu arfaethedig. Cyn llenwi'r ffurflen gais, dylech neilltuo peth amser i feddwl am eich cynlluniau ymgyrchu. Fyddwch chi'n canfasio o ddrws i ddrws? Mynychu hystyngau? Ymgyrchu ar cyfryngau cymdeithasol? Faint o gefnogaeth fydd eich tîm ymgyrchu yn gallu ei ddarparu, a pha addasiadau resymol y gallent ei gwneud ar gyfer y rwystrau rydych chi'n wynebu? Pa weithgareddau ymgyrchu y byddwch chi'n ymgymryd y hwy, a faint o gweithgareddau hynny ydych chi'n disgwyl ei gwneud eich hun? Yna, bydd angen i chi feddwl am y rwystrau sy'n gysylltiedig â nam rydych chi'n ei wynebu yn ystod eich gweithgareddau ymgyrchu, a pha addasiadau fyddai'n eich galluogi i oresgyn y rwystrau hynny. Os ydych yn ansicr am hyn, cysylltwch â ni a byddwn yn hapus i drafod a gwneud awgrymiadau. Po wybodaeth fanylach y gallwch ei ddarparu am eich gweithgareddau ymgyrchu arfaethedig, y hawsa a chyflymaf y byddwn yn gallu sicrhau a gellir rhoi unrhyw gymorth a dderfynir ar waith. Sut mae penderfyniadau'n cael ei gwneud? Unwaith y derbynir eich cais, bydd Anabledd Cymru yn cyfrifo math a maint y cymorth sydd ei angen arnoch. Caiff hyn ei nodi mewn dogfen y byddwn yn gofyn i chi ei gymeradwyo. Bydd fersiwn dienw yn cael ei chyflwyno i'r panel gwneud penderfyniadau, sy'n cynnwys aelodau a phrofiad o fyw gydag anabledd ac o wneud addasiadau resymol. Byddant yn adolygu eich cais yn erbyn meini prawf y Gronfa. Byddwn yn rhoi gwybod i chi am y penderfyniad. Os byddwch yn llwyddiannus, byddwch yn derbyn llythyr dyfarnu a chopi o'n talerau ac amodau i lofnodi a'i ddychwelyd. Os nad ydych yn llwyddiannus, byddwch yn cael adborth a bydd Anabledd Cymru yn trafod eich opsiynau. Sut i gysylltu â ni? Gallwch gysylltu â'r Gronfa drwy e-bostio accesstopolitics@disabilitywales.org neu drwy ffonio Anabledd Cymru ar 029 2088 7325.